Hai, salam. Nama saya Faizal. Saya orang asli, suku Temuan. Orang asli suku Temuan lah. Saya mau berkongsikan tentang kebaikan Tuhan lah, ataupun apa yang telah Tuhan lakukan di dalam kehidupan saya pada 2011 tahun yang dulu lah. Jadi saya berkenal diri dulu. Saya adalah seorang pelayan Tuhan ataupun gembala ataupun pastor di sebuah kampung lah, di kampung orang asli. Jadi pada 2011 yang lalu saya mengalami satu penyakit yang boleh dikatakan penyakit misteri lah. Seringkali saya telah berjumpa doktor tapi tidak mendapat satu keputusan yang kita mahu. Satu keputusan lah, contohnya keputusan apakah penyakit itu, apakah yang saya alami. Dan juga saya telah berkali berjumpa dengan bomoh. Nah, ini orang asli ni dia memang bomoh tu menjadi keutamaan lah daripada doktor. Jadi pada waktu saya sakit dulu, saya bukan orang Kristian lagi, saya tidak mengenal Tuhan. Dan saya puji Tuhan kerana saya dapat saya menikahi seorang perempuan ataupun isteri adalah seorang yang Kristian. Tetapi pintu hati saya belum terbuka apabila isteri saya ajak saya pergi gereja untuk ikut dia. Hati saya belum terbuka. Jadi pada saat saya sakit itu, saya seringkali saya jumpa bomoh apabila meminum air jampi, dan bomoh itu jampi lah, dan juga gosok-gosok di badan saya jampi-jampi. Tapi apabila saya alami itu, makin lama makin teruk. Saya menggunakan itu, tubuh badan saya makin lama makin susut dan kuruslah apa yang saya alami pada masa sakit saya dulu. Dan juga saya pun ada berjumpa dengan doktor. Doktor bagi tahu kamu tiada penyakit dan ini kamu sehat, darah semua okey, tekanan semua okey, tekanan darah, dan badan awak pun tak ada demam, tak ada apa. Jadi pada waktu itu saya macam putus harapan, hilang harapan. Nah, kenapa saya jadi macam ni? Masih sakit, tetapi saya jumpa orang ni, jumpa bomoh, makin saya gunakan jampi-jampi dia bertambah bertambah teruk, bertambah bukan nak pulih tapi bertambah sakit. Jumpa doktor bagi tahu awak tak ada penyakit, kamu sehat, kamu semua okey dan okey lah. Jadi saya saya teringat satu pesan daripada orang tua lah yang sudah Kristian. Itu adalah pakcik saya lah. Jadi saya teringat kata dia cakap gereja itu macam rumah sakit. Nah, itu mungkin itu satu bentuk penginjilan lah. Gereja itu rumah sakit. Orang yang sakit datang gereja, didoakan sembuh. Saya teringat hal itu, dan juga saya teringat apa yang isteri saya katakan. Dia cakap saya mendirikan rumah tangga dengan dia selama saya belum Kristian, belum terima Kristian. Isteri saya pun ada kongsikan tentang kesembuhan daripada doa daripada orang Kristian. Jadi saya teringat itu menambahkan keyakinan saya untuk saya didoakan. Nah, saya ingat saya sudah tidak ada harapan, tetapi apabila saya terima Yesus Kristus, saya mendapat harapan. Baik daripada harapan kesembuhan dan juga harapan di dalam Yesus, iaitu siapa yang percaya kepada dia akan memiliki hidup yang kekal. Ini janji Tuhan Yesus. Di dalam Alkitab ada katakan itu. Jadi apabila saya terima Tuhan, saya rasakan satu kedamaian, satu kelainan, dan penyakit saya beransur makin pulih. Dan apabila saya mengikuti gereja, saya minta doa, saya diajar doa, saya berdoa sendiri. Nah, puji Tuhan, di situ saya nampak kelainan lah dalam kehidupan saya daripada masa yang lalu saya belum kenal Tuhan. Nah, di situ saya lihat betapa Tuhan itu begitu bekerja dalam kehidupan keluarga kami lah, sehingga kan saya tidak tahu rencana Tuhan
Dan sekarang ini saya menjadi pelayanan Tuhan daripada tidak kenal Tuhan, boleh kenal Tuhan dan boleh melayani Tuhan di satu kampung dan menjadi seorang gembala lah di satu kampung. Nah, puji Tuhan, inilah kebaikan Tuhan yang telah Tuhan lakukan di dalam kehidupan pribadi saya. Nah, sebagai dorongan kita yang sudah kenal Tuhan ataupun kenal Yesus Kristus, nah teruskan bersama, letakkan iman, percaya itu. Walaupun kita mengalami jalan yang sukar, jalan yang sulit, tapi kita percaya bahawa Tuhan itu akan menuntun hidup kita. Tuhan itu setia, dia tidak pernah langgar janji dia, kesetiaannya kepada kita. Maka kalau kita baca Alkitab, dikatakan Tuhan itu setia. Jadi kesetiaan Tuhan itu akan terus setia kepada kita. Nah, sebagai dorongan kepada kita yang mencari kebenaran, kepada orang yang belum mengenal Yesus Kristus, nah Yesuslah jalan kebenaran dan hidup. Nah, disitulah hubungan kepulihan kepada Bapa di surga menjadi pulih melalui Yesus Kristus. Nah, kerana selama saya mengikut Tuhan, selama saya mengenal Tuhan, bahawa Dialah yang terbaik di dalam kehidupan saya, Tuhan Yesus Kristus. Nah, sampai sini kesaksian saya. Okey.